Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Pak Ki Fishing. Hari ini saya mau mancing mas bro. Gimana keseruannya? Langsung saja kita mancing. Strike bro. Wah, tercakul. Mantap. Umpannya pakai puah. Kalau di Malang biasanya disebut nonol. Dapat lagi bro. Mantap. Lanjut kita cari babon lagi. Masih kecil-kecil bro. Ya, tetap semangat cari yang babon. Babon bro. Wala kecil. Tapi tarikannya mantap bro. Oke, lanjut. Dapat bro. Wader lagi. Oke, mantap. Poin lagi. Maaf ya teman-teman, karena spotnya di pinggir jalan raya, jadi banyak suara motor kendaraan yang masuk. Jadi mohon maaf. Lanjut lagi. Wah, udah lumayan gede-gede teman-teman. Wah, memang kalau joran Ispul Tanah Goyolopul ini berasa banget teman-teman sisanya. Meskipun ikannya kecil itu berasa banget. Lanjut lagi. Semakin besar teman-teman. Oke mas. Ada sobat angler mampir, katanya mau ke Karangkates. Waduh. Bro. Bro. Oh, babon bro.
Babon. Tarikannya, bro. Ih, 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 ih. Mantap. Ih, ih, ih. Dapat lagi, bro. Ih. Ih. Poin lagi. Udah mulai besar-besar, bro. Tapi entah kenapa ini kok pada lepas sisiknya. Oke, kita cari lagi. Langsung, bro. Mantap. Lanjut. Macel. Model bro, kayaknya lepas. Oke. Saya kailnya pakai ukuran 0,8. Nah, carbon mix aki-aki Sune. Water. Mantap. Strike go. Water lagi. Oke, mantap. Water. Mantap. Tarik lagi, bro. Mantap. Water lagi.
Babon bro, mantap. Dapat. Mana? Poin lagi bro. Mantap, lanjut. Minil bro. Mantap. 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 Lagi. Mantap.
Oke Mas Bro, sudah cukup untuk mancingnya hari ini. Sampai jumpa di video mancing saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.